Kehua, happy 32 years birthday. 祝可华32周年生日快乐！祝科華32年生辰快樂！想用这里面生活的计划。クーハの32周年記念するたびにおめでとうございます。Я поздравляю компанию Kehua с 32-летним днем рождения. Feliz cumpleaños de 32 años a Kehua. 希望科華越大越強，同時間我哋嘅 salary 同埋福利咧越嚟越好。Я желаю компании Kehua роста, развития и процветания. Открывать новые горизонты, новые направления. Работать с новыми странами, новыми клиентами. Становиться крупнее, сильнее и развиваться. Desde el punto de la vista cultural, promover la integración y desarrollo multiculturales, integrando ideas culturales más incisivamente en el trabajo y la vida. À la recherche continue de diverses opportunités de développement en matière de nouvelles sources d'énergie avec le client, nous espérons que nous pouvons contribuer au développement durable dans le domaine de nos nouvelles sources d'énergie. With the dependent product platform, I wish the overseas department has greater diversity and continuous improvement of the product line strategy. 希望可华在国外会当举办更较侪活动，互咱的合作伙伴、甲咱的客户、甲可华一同免受烦恼、甲痛苦。クーハがホテルでより多くの製品プロモーション活動と新製品発表会を開催し、さまざまな形とハイエンド製品を追求し続けることができることを願っています。